Dan partai laén pun hana ulama lé. Mandum partai na ulama jinoe cit dalam. Nyan bahasa-bahasa pecah belah. Amun nyoe hana patéh na deumbun, jeuet taduek tabuktikan. Oh, nyoe pulen, nyoe pulen. Keu gobnyan nyang peugah masalah. Sementara gobnyan ureueng nyang menyelesaikan masalah, kenapa harus menciptakan masalah? Mereka itu hanya orang-orang yang mempersatukan umat. Kenapa mereka pula yang mencederai kerukunan? Mereka-mereka itu untuk mempertemukan kesetaraan. Kenapa mereka itu orang-orang menjadi orang ataupun agen-agen perseteruan? Nyoe nyang masalah. Maka jih tipis that pengetahuan, tipis that pengalaman, perlu diintrospeksi diri. Bacut, lôn kan, pokok jih nyang inti jih berarti meunoe. Ulama uroe nyoe ipeupak ngon kombatan. Sebab awai beukon, ipeupak kombatan ngon kombatan hana berhasil. Berjalan dengan watée karab berhasil. Misal jih kan bersatu lom antara kombatan. Tapi uroe nyoe pakon dipelolos misalnya partai ulama dah peugah. Ya, lantaran uroe nyoe hase ipeupak antara kombatan ngon kombatan, berarti uroe nyoe ipeupak ulama dengan kombatan. Nyoe meunan Karim. Partai baru nyoe nyang jinoe nyang ka lheueh geutham lé Abu Tumin. Oh, han patéh tanyong sejarah-sejarah jih peue na geutham peue hana. Begitu meuninggai Abu Tumin, mukham ipeudong. Nyoe ilôn mantong keumat ata nyoe. Oh, meunyo nyan, nyan beutôi, nyan beutôi. Lanjut, lanjut. Beutôi, beutôi. Lagu Abu Karim bilang, nyan lôn setuju. Bèk lagèe peugah huköm lam hareuem bieng. Abu Tumin watèe geupeugah hareuem bieng, maka Abu Tu istiqamah di ateueh hareuem nyan. Teungku Abi Mustafa almarhum di Paloh Gadeng watèe geupeuhareuem rukok. Dikarenakan nyan dan istiqamah ureueng nyan di ateueh hareuem nyan rukok. Nah, ban. Kemudian, watèe kheun Abu Tumin geupeusan bak geutanyoe bahwa bèk peugöt partai nyan karena meulanggeh begini, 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 beugana. Ka lheueh geupeugah, iseungab sampai 5 thon. Begitu meuninggai Abu Tumin, mukram ipeudong. Kurang aja. Soe barangkasoe. Beutôi. Nyan lôn sepakat ngon droeneuh Teungku Karim, lôn sepakat that-that ngon droeneuh. Meunyoe memang na neupeugah lé droeneuh nyan, nyan lôn sepakat that. Awai lagèe tadi. Hai, atok demi kumi BO. Bèk teuhing ngon tainan. Jok kuhing lôn, lôn meumisé kutan. Ya, lagèe tupèe bambu ngon tok undi. Nyan keuh nyan, bèk ikut-ikut ulama. Nyan eu nyang pat na. Nyoe ayah kali sama ka trok. Pah kamera, kamera ayah ka trok. Setia lé lima, nampak ka trok ke? Man, uroe nyoe lagèe bak Teungku Karim, uroe nyoe kebijakan nyang tacok uroe nyoe kiban, Adun? Sedangkan geutanyoe uroe nyoe karab tahadapi dengan pemilu nyoe, kiban cara? Nyoe buet mendadak hanjeuet keu buet ngon syaitan nyoe, nyoe tacok buet keputusan mendadak, hanjeuet keu buet. Buet syaitan nyang pertama, nyang keutôh jeuet keu buet syaitan nyang pertama. Teupèh ngon rakan-rakan nyang ka geujak buet, siteungoh tiang hingga biet teuk karab trok puncak, sementara ureueng nyan ka geubeh harta benda geuh, hanjeuet tacok tanyoe tindakan keupada nyan meunagaho. Tapi ka ureueng ka geujak-jak keunan jak laju, tapi deungon teutap até geuh, teutap geuh harôh geumeuduek. Geumeuduek, geumusyawarah, pakriban cara tapuwoe seumangat bansa. Nyan meunan cara. Meunyoe tanyoe cok tindakan keuputusan untuk taseutôt ureueng nyan soe seubarang gasoe, hana peue talhok i beuna. Nyang bina-bina ureueng-ureueng lhok, seuseuneu lhok, ureueng-ureueng nyang lhok keudeh i bak laôt. Jadi bèk talhok meunan jata, tapi deungon persuasif, cara bacut-bacut, bagaimana cara taboh jangka watée, boh sithon, boh 2 thon untuk saban-saban tapeusaho ureuëng, taseumiki dan teungku-teungku dan pun ulama-ulama nyoe mari geupeujak geuh nyan jadul droe geuh beuna peuteudong seumayang limong boh watée rata meuseujid, rata meulasah tiep-tiep saat, nyan meunan. Nyan meunan seujuk, sang-sang tabeudôh, sang-sang singoh beungoh tabeudôh ka merdeka teuh. Karena sigohlom merdeka nanggroe maka peumerdeka diri droe teuh ilée, peumerdeka tuboh droe teuh ilée, peumerdeka gampông droe teuh ilée. Baru tacok merdeka nyang sempurna merdeka. Nyoe kon mamandum kon. Ad-dunya mata'ul ghurur. Kon tatanyong bak Pang Atuk lé, Pang Atuk, oh, kali nyoe kan geumaju rot DPRA. Peu kheueh mungkin kali nyoe pun na ôn mirah ataupun kerja nyata ataupun kerja beuleu ratéh ngon seudeukah, kiban? Keu nyang nan jih sira kan dum hôi lu, tatagun kuah, tatagun nyoe, tatagun jih harôh na sira. Surah Babi, Teungku Karim, surah Babi. Surah. Pokok jih. Meudaleh. Teuma untuk tacok mita raseuki kadang-kadang geubloe udeb dua krek, geubloe mita kayèe dua krek. Tapi meunyoe han geuék keunan, han ék geumita kayèe meulimong krek, 10 krek, nyan bèk ék ju jinoe keupeue teuma. Mita boh peunayoh mantong inan laôt toe. Boh punyie, ya. Hai hana lé boh punyie na ipusong. Boh pu pai-pai nyeutôh lom batèe mandum ka iti, ya. Beutôi, boh punyie. Lagèe mupuk mon. Barang kasoe jeuet, nyang bèk peubloe. Berkah ureueng kali nyoe, dah. Om, nyoe keureuja di lapangan nyoe teungoh keureuja paksa, lagèe teumeung teuléh tawanan lé awak India na. Dalam pencerahan Mak Panglima Muda lah ni. Tambah meunoe Teungku Om, meuseu jai that péng. Lôn that péng meuseu taneuk peugah, jai that Om Bayu tanyoe Om Mirah meuseu tapeugah. Meunyoe hana itong, han cit, dan hana geukeudi di Allah, hana cit. Kadang-kadang geuteukeudi di Allah keu geutanyoe meuseu geupeuleupah keunan. Laknat bagi geutanyoe paki. Teuma meunyoe geuleupah tanyoe keunan beubèk laknat bagi geutanyoe dan bagi nyang sajan tanyoe. Tapi meunyoe untuk bagi leupah geutanyoe keu laknat bagi droe keupeue. Dah hana leupah leubeh jeuet pih tanyoe pih dah jak keunan pih kon. Oh hana leupah leubeh nyang keunan keu tarong jaroe Jawa nyan berarti dah hana leupah lam syurga nyan pih kon. Ya. Tak benar dan peugah lagèe nyan, tok sang-sang kan leupie dalam jantong tu gede na. Hanya. Ha. Tiap hari meunan jih, meuseu laknat bagi ureueng ramé keupeue geutanyoe keunan hana meuuntông tu. Teuma nyang na geupeugah Syufi sagai bak lôn, gata singa pasé masalah meurdehka nanggroe keubah ubé. Teuma droeneuh ka ék keu DPR uroe nyoe, DPRA uroe nyoe, leubeh hak droeneuh neubantu kaum fakir miskin dan duafa. Nyang geupeugah Syufi bak lôn. Teungku Om, man meunyoe teukeudi leupah dikeunan na keupeuntengan untuk ureueng ramé, ya alhamdulillah, meuhana keupeuntengan berarti laknat bagi geutanyoe keupeue keunan, karena dosa deungon umat ukoe brat, deungon dosa droe mantong hai tapeutimang lé. Nyan Teungku Om. Pat mungken na keuneuk meukalam-kalam pat, ka troh keu aneuk nang pat. Assalamualaikum. Kan ka bacut sapo yue. Lai bak lôn meunan, Teungku Om Tom. Kalam ju, meukalam-kalam ju. Ira ku meunyoe masalah partai ulama nyang atu kan hana kutoe komen nyoe. Ka nyang peureulèe peugah peue hana kualifikasi meuseujih untuk tamong dalam partai enteuk laén teuh. Bèk le that partai, bèk sampai mumang ureueng tuha sayang teuh tamong hana kutoe tajue. Nyang keu nyan neupeugah uroe nyoe. Jadi, kadang-kadang manusia uroe nyoe ka hana tatu'oh lam até, ada sifeuet iri, ada meunoe, ada meudeh, nyan tanyoe hai tajangkau. Teuma neupeugah uroe nyoe taeu keuhadiran ulama uroe nyoe. Ék teujalankan syariat Islam uroe nyoe dalam parlemen meu-80%, ya alhamdulillah. Meunyoe geuneuk peugah uroe nyoe peugöt nanggroe uroe nyoe deungon karena ulama, tidak ada. Karena inan berajaskan undang-undang Pancasila thôn 1945 pasal 1 ayat 1 patai preh patai labu. Kan nyoe beureukat oke dah tapeugah. Nyang bak meuneumah tanyoe bak Sultan Iskandar Muda jeuet tapeugah, meusti tapeugah ngon ulama uroe nyoe tunduk pada Indonesia di. Di pada neuk peulaku man. Ya, boh labu hanjeuet gasoe kaya lagèe meunan. Ya. Mahom lah terserah, terserah ureueng nyan ku kah. Man talakèe kan beujroh. Nyang ban memang ata ka lagèe meunoe ju. Nyoe brat that takheun pih enteuk kai peugah tanyoe nyoe jih kah. Beutôi. Meunyoe ureueng tamong parlemen, meunyoe geupeugah geuneuk sahkan saboh-saboh aturan nyang meungandung syariat Islam nyang brat di Aceh, han leupah. Menteri Dalam Negeri nyoe harus na surat izin bak awaknyan. Jadi keunoe bak gob. Meunyoe seulama keunoe bak gob, ah cakap geupeugah hana peue tameulempo. Tapeugah bansa, tapeugah agama, hana nyan. Tapeugah peugah ju keudroe secara pribadi, secara keulompok teuh dalam gampông. Nyan jeuet. Nyan pih meunyoe dalam gampông, pih meunyoe na ureueng komplain meusidroe, ka keumah teuh. Patéh jeuet, hana patéh pih jeuet. Boleh, boleh, Teungku Karim. Santun that Teungku Karim droe peusurat tu. Pemimpin mandi. Ya, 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 ya. Ahli Sunnah wal Jamaah. Teungku Karim. Ya, siap merdeka. Nyang balong, balong, balong tanyong Teungku Karim. Pu kamera keunong meunyoe u pu kan. Dan lôn preh-preh tu, keunan, geubloe HP keu lôn saboh. Ataupun singoh ujang ju batuk, wacoe HP saboh. Hana HP laén. Tan, tan, lôn Teungku Karim di ke. Di takengon Teungku Karim peue? Meusago mah. HP ya kamera. Bloe Pro Max padum nyan bloe Teungku Karim. Betul, sampai aneuk bansa lagèe meunoe. Nyoe bi lôn peugah, andai kata lôn kamera gleh, ilôn langsong peuleumah droe ku aju nyang ituri ku, lôn hana agam bab. Hai, duek nam balong kamera nyan ganteng droeneuh Teungku Karim. Betul. Meuneuk bak gamba ku kiban. Nyan kamera nyan, HP nyan, nyan HP nyan Vivo Pro ah. Ka icok lé DC. Icok PC bireuen, idrop uroe nyan jaroe u likot. Watèe Covid. Oh, berarti lôn jaroe ukeue uroe nyan, berarti rata ban dua ada nasib. Hamba jaroe u likot, ikurong lam kerengkeng meusoe, simeter kali simeter, seumayang suboh, hai bi sakét até sampoe uroe nyoe. Nyan dipeujra keu jaroe u likot dari Samalanga iba u Bireuen, troh u Bireuen. Inan na jeuet keu masalah, inan masyhur na. Inan geumpar teuh troh keunan. Teuma na peudaerah cerita uroe nyoe. Peue masalah Covid, Teungku? Lôn nyang peuék bak Facebook di kota Samalanga, pihak nyoe-nyoe cok péng, apakah ada? Ah, meunan lah. Nyoe, nyoe, nyoe. Lam viral nyan, ijok poh 11 malam, ijak u rumoh ku. Ikeupong rumoh, ban saboh Kapolsek sampoe. Oh, nyan kan, i rata rumoh, rata likot rumoh, mamandum ngon seunjata, darah panjang, ijak drop ku. Antum teubiet rajin dia. Ilôn hana modal plueng Teungku. Geupike droe kiban lôn pike ni. Nang puan agam droe ni. Oh, memang, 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 memang. Aduh, geuwéng misai. Kamoe na agam, nyoe lé teupeubuet tanggong jaweueb. Oh, bèk, gata wajéb. Pane jih tajok droe barang kaho. Jih harus gata jih. Tajok droe keu lôn. Ah, meunan. Oh, hanjeuet plueng Teungku. Bajai droe Teungku Karim, bajai droe. Droe Badim. Pon-pon kopi keunan nyang pi, nyang tôp pintoe keudè dua minggu sapo. Nyo, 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 nyo. Keunan tôb keudè dua ga minggu. Lôn woe uroe Jumat, uroe nyan seupôt, bèk na salah lôn tuan, lôn beudôh lôn teubiet bak u keudè Samalanga, watèe nyan lôn duek Samalanga. Lôn duek ikeue keudè, pintoe teuhah, pintoe keudè nyang meukat hanjeuet, ijak polisi. Imè keureutah dan awak keutua pasar, ya, ilakèe pèng rata pintoe keudè, 20 ribèe sapo untuk semprot disinfektan nyan. Jadi kupoto ilèe lam Facebook. Ah, ban. Kan viral laju lam malam jam seupôt nyan ju viral. Poh 11, poh 8 malam telepon. Telepon geuchik, yak peungah lôn, yue jak kantô polsek. Hana kujak. Poh 9 malam telepon lom. Lôn barô troh lôn woe, barô troh lôn woe dari Pandrah watèe nyan. Lôn urot badan lôn kan. Ah, nyan yue jak geuchik. Ah, ku hana lôn jak cit, lôn duek keudroe rumoh. Peugah-peugah haba keudroe, ku keudroe ubah HP. Tiba-tiba ka kram krum, kram krum, kayèe peutah lagèe peureuséh thôn 18 uroe jih nah. Nyan meunan. Yue treun, ku treun laju. Kucok honda, kujak laju kudeh kantô polisi, yue ék honda moto nyan, nong ék. Kudeh kantô polisi. Nyan meunan. Troh keudeh meuilanya lôn teuk.